Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз цыбыртӕй нӕ бон эфиры. Подрядон организацитӕ сӕ куыстыты тыххӕй хыгъд радтой хицауады сӕрдарӕн Пухаты Эрик ӕрдомдта, цӕмӕй куыстытӕ конд ӕрцӕуой гъӕдджынӕй ӕмӕ рӕстӕгыл. Ахуырадон уагдӕтты ӕнӕаргъ хӕрдӕй сифтонг кӕныны тыххӕй фӕфылдӕргонд ӕрцыдысты рахицӕнгонд финансон фӕрӕзтӕ. Рӕзгӕ фӕлтӕры ирон ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ историимӕ ахуыр кӕнынц Къуыдаргомы арӕзт этнолагеры. Фӕсивӕд ма активон хайад исынц алыхуызон ерысты. Иууыл сӕйрагдӕр хӕстӕй сӕ иу у инвестицион программӕ рӕстӕгыл ӕмӕ гъӕдджынӕй сыххӕст кӕнын, банысан кодта хицауады сӕрдар подрядон организациты минӕвӕрттимӕ фембӕлды рӕстӕджы. Пухаты Эрик уӕлдай хъусдард аздӕхта горӕты уӕнгты арӕзтадмӕ. Подрядон организациты къухдариуӕггӕнджытӕ хицауады сӕрдарӕн фехъусын кодтой, инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзтцӕуӕг объектты арӕзтадон куыстытӕ куыд конд цӕуынц, уый фӕдыл. Уымӕй размӕ республикӕйы президент бахӕс кодта, цӕмӕй фӕцырддӕр кӕной куыстыты темптӕ ӕмӕ баххӕст кӕной графикӕй фӕстийӕ цы куыст баззад, уый. Пухаты Эрик сӕрмагонд хъусдард аздӕхта горӕты уынгты капиталон арӕзтадмӕ. Аст уынгӕй ӕхсӕзыл ныридӕгӕн фесты канализацион ӕмӕ доны хӕтӕлтӕ раивыны куыстытӕ. Дарддӕр куыст цӕуы газы системӕтӕ раивыны фӕдыл. Арӕзтады ӕмгъуыды фӕдыл дзургӕйӕ та ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, цӕмӕй бантыса, цалынмӕ боныгъӕд нӕ февзӕрдӕр уа, уӕдмӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр бакӕнын, банысан кодта Пухаты Эрик. Ныридӕгӕн ӕнхъӕлмӕ кӕсынц хъӕбӕр цардуагон бырӕтты полигонӕн ифтонгад ӕмӕ бынаты сӕмбырдгонд конструкциты хӕйттӕ райсынмӕ. Хицауады сӕрдар горӕты администрацийӕн бахӕс кодта, цӕмӕй сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуа бырондоны полигоны арӕзтадмӕ. Азы кӕронмӕ агъуысты бын фӕуыдзысты Дзауы ӕмӕ Знауыры поселокты арӕзтцӕуӕг бирӕфатерон хӕдзӕрттӕ. Арӕзтадон компани СТМ Юг ма ӕрывнӕлдта горӕты цӕрӕн хӕдзӕртты арӕзтадмӕ дӕр. По Губаевых они заканчивают демонтаж уже фундамента закончили и параллельно котлован разончили. Подпольный стену райты кусын. 60 метров подушку они залили уже, и до второго полукова начинают кусынч. По улице Героев они блоками выложили уже весь фундамент. Сейчас так они заливать пояс, стояла плита. Ӕртыккӕгӕм скъолайы бӕстыхайы арӕзтадон куыстытӕ конд цӕуынц графикӕй раздӕр. Ацы хъуыддаг аразджыты къухы бафтыд, куыстмӕ раздӕр кӕй ӕрывнӕлдтой, уый фӕстиуӕгӕн. Третья школа ради Кусын, он за счет своих средств работал. Значит, по средней части у них идет кладка стен второго этажа. Ну, я видел, по западной части у них идет кладка стен третьего этажа. И по восточной части они перекрытие установили на втором этажом плиты. И там вот они начинают кладку стен третьего этажа. Аразджытӕ ӕххӕст сты арӕзтадон ӕрмӕджытӕй, подрядон организациты къухдариуӕггӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, се рласыны тыххӕй цы схемӕ ӕрбиноныг, уый фадат дӕтты республикӕйы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг арӕзтадон ӕрмӕджытӕй афоныл ифтонг кӕнынӕн. Ацы фарстыл дзуапп чи дӕтты, уыдонӕн Пухаты Эрик бахӕс кодта, цӕмӕй ацы хъуыддагмӕ сӕ хъус дарой лӕмбынӕгӕй. Тедеты Роза Коцтаида информацион рауагъд абон. Фӕлхасгӕнджытӕй бирӕтӕ се нӕраздзинад ӕвдисынц таможнӕйы посты сӕрты продукттӕ ласыны аххосӕй сӕвзӕргӕ уавӕры тыххӕй. Нӕ исӕн къорд азылд къорд базарадон объекттыл ӕмӕ федта уавӕр куыд у, уый. Темӕ дарддӕр кӕны Биазырты Стеллӕ. Паддзахадон арӕныл сӕвзӕргӕ проблемӕты фӕстиуӕгӕн базарадон объекттӕ ифтонг нӕ цӕуынц ӕхсыры ӕмӕ фыды згъӕлы продукттӕй. Ныр цалдӕр боны карзӕй ӕнкъардӕуы ӕхсырӕй продукты цухдзинад. Дуканиты тӕрхджытыл ис хицӕн хуызы продукттӕ, фӕлӕ ӕхсыры продукты фӕлхасгӕнджытӕ уадидӕгӕн ӕлхӕнынц, радзырдтой амалиуӕггӕнджытӕ. Иуӕй-иу дуканитӕм продукттӕ ӕрластой ӕндӕрӕбон, фӕлӕ адӕм тынгдӕр тыхсынц ӕйчыты ӕмӕ ӕхсыры продукты цухдзинадӕй. Ныр амалиуӕггӕнджытӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕхсыры ӕмӕ фыдызгъӕлы продукты радон парти ӕрласынмӕ. Небольшое количество товара мы смогли завести с ТЭКа, где оптовые продажи. Ну, люди сразу же раскупили, досталось нам и так очень мало, а раскупили. Ну, больше всего спрашивают, конечно же, молочку, потому что это крайне необходимо как для детей, так и для взрослых, я считаю. Отсутствует весь молочный продукт отсутствует, вплоть масла, сливочное масло, также проблемы с колбасными изделиями. Иуӕй-иу дуканиты уавӕр у хуыздӕр, абон сӕм ӕрластой базайрӕгтӕ. Горӕты цӕрӕг Тедеты Фатимӕ цалдӕр боны ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕхсыры продукттӕ ӕрласынмӕ. Куы базыдта, зӕгъгӕ, республикӕмӕ ӕрластой продукттӕ, уӕд атагъд кодта ӕввахсдӕр дуканимӕ. Цалдӕр продукттӕ нӕ уыди, ӕрбацыдыстӕм ӕмӕ афтид уыдысты. Мӕнӕ ма абон ӕрластой, ӕмӕ мӕнӕ йын ӕлхӕнӕм. Ӕхсыр нӕ уыди, мацъони нӕ уыди. Ма абон ӕрластой ӕмӕ райстам мӕнӕ йын. Мах азылдыстӕм халсӕрттӕ уӕйгӕнӕн дуканитыл дӕр. Амалиуӕггӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон афоныл фӕсауӕрцтӕ саразынц ӕмӕ сын продукттӕ ӕрласынимӕ уадиссаг проблемӕтӕ нӕй. Уымӕй уӕлдай ма уыдон арӕх дыргътӕ ӕмӕ халсӕрттӕ балхӕнынц бынӕттон фермертӕй ӕмӕ зӕхкусджытӕй дӕр. Республикӕйы къухдариуӕгад фӕнд кӕны ног къуырийы райдианы Уӕрӕсейы Федерацийы таможнӕйы минӕвӕрттимӕ ӕмбырд ауадзын ӕмӕ ацы бирӕазон проблемӕ аскъуыддзаг кӕнынӕн фадӕттӕ саразын. Биазырты Стелла, Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон. Дыууын азы размӕ Гуырдзыстон бабырста Абхазмӕ. Абхазаг адӕмӕн сӕ райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕныны хъуыддаджы сӕ фарсмӕ балӕууыдысты нӕ республикӕйы бархионтӕ дӕр. Гуырдзиаг дыкъахон сырдты амӕттаг баисты мингай адӕм. Абон ацы ӕфсымӕрон республикӕйы мысыдысты райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнгӕ чи фӕмард, уыдон рухс нӕмттӕ. Абон Абхазы Республикӕйы мысынц 12 азы размӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ 1999 азы 14 августы Абхазмӕ бабырста Гуырдзыстон. 413 боны чи ахаста, уыцы хӕст аскъуыдта сӕдӕгай ӕвзонг адӕймӕгты цард. Гуырдзыстоны, кӕцыйы бауырныдта, зӕгъгӕ, йӕ бон суыдзӕн Абхазы зӕххытӕ бацахсын, бахъуыд фӕстӕмӕ лидзын. Хӕстон архайдтытӕ фесты Гуырдзыстоны гарзджын тыхты састы фӕуынӕй. Ӕрвылаз дӕр ацы бон Абхазы Республикӕйы горӕттӕ ӕмӕ хъӕуты уагъд фӕцӕуынц мысӕн мадзӕлттӕ. Абон хӕсты ветерантӕ республикӕйы къухдариуӕгады ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой хӕстон кады мемориалыл ӕмӕ Абхазы фыццаг президент Владислав Ардзинбайы цыртыл. Иу ӕмырӕй алӕугӕ ссардтой сӕ фӕмардуӕвӕг хӕстон ӕмгӕртты рухс нӕмттӕ дӕр, кӕцытӕ ӕфсымӕрон Абхазы адӕммӕ ӕххуысмӕ фӕзындысты Цӕгат Кавказы республикӕтӕй. Фӕмардуӕвӕг Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты рухс ном мысӕн боны фӕдыл Бибылты Анатоли телеграммӕ арвыста Абхазы Республикӕйы президент Аслан Бжаниамӕ. От имени Республики Южная Осетия от себя лично адресую вам слова поддержки и сопереживания по случаю Дня памяти защитников Отечества. 14 августа 1992 года – эта скорбная и памятная дата в современной истории Республики Абхазия стала отправной точкой подъема абхазского народа, который ценой тяжелых потерь отвоевал свою свободу. Народ Южной Осетии вместе с абхазскими братьями и сестрами склоняет голову перед защитниками Абхазии, которые в боях за свободу и независимость страны проявили беспримерный героизм и отвагу. Желаю братскому абхазскому народу счастья и благополучия, а Республике Абхазия мира и процветания. Абхазы хӕстон архайдтыты хайад истой 12 000 адӕймагӕй фылдӕр. Республикӕйы хъахъхъӕнынады министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фӕмард сты 2700 адӕймагӕй фылдӕр. 5000 адӕймагӕй фылдӕр та фесты цӕфтӕ, 200 фылдӕрӕй та фесӕфтысты ӕбӕрӕгӕй. Абхазы хӕдбардзинады сӕрыл йӕ адӕмимӕ иумӕ тох кодтой Хуссар Ирыстойнаг бархионтӕ дӕр. Оттаты Алена, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон. Хӕлцадон продуктты ӕргътӕ кӕй схызтысты, уый хынцгӕ паддзахадон ахуырадон уагдӕтты ахуыргӕнинӕгтӕ ӕнӕаргъ хӕрдӕй сифтонг кӕныны фӕдыл фидаргонд ӕрцыд финансон хӕрдзты ног нормӕтӕ. Куыст цӕуы скъолатӕ ӕмӕ сабидӕтты ӕппӕт гуырахстӕй хӕлцӕй ифтонг кӕныны фарстыл. Ног ахуыры азмӕ бацӕттӕ кӕныны хъуыддаджы иу сӕйрагдӕр организацион фарстытӕй сӕ иу паддзахадон иумиаг ахуырадон ӕмӕ скъолаагъоммӕйы ахуыры уагдӕтты ӕнӕаргъ хӕрдӕй сифтонг кӕнын. Хӕлцадон продуктты ӕргътӕ кӕй фӕфылдӕр сты, уый фӕстиуӕгӕн ахуырады министрады фӕивтой финанстӕ хицӕн кӕныны гуырахст. Фӕстаг хатт ӕргътӕ сфидаргонд ӕрцыдысты 2015 азы. Ацы аз ӕргътӕ фӕфылдӕр сты ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн хицауад сфидар кодта хӕрдзты ног нормӕтӕ. Хӕрдӕн рахицӕнгонд финансон фӕрӕзтӕ фӕфылдӕр сты 30 милуан сомы. До принятия данного постановления правительства у нас на одного ребенка, который у нас учился в садике, приходилось 93 рубля и 70 копеек. На сегодняшний день, с учетом нового постановления правительства, эта сумма увеличилась до 128 рублей и 20 копеек. Что касается групп продленного дня и, в общем, школ, ситуация у нас выглядела в прошлом году таким образом, что ребенка выделялось 47 рублей. с учетом данного постановления сумма увеличилась до 64 рублей и 80 копеек. Также по интернатам и детским домам сумма в прошлом учебном году у нас составляла 165 рублей и 70 копеек, насколько я помню. В нынешнем учебном году эта сумма будет равна 190 рублям и 60 копейкам. Ахуырады министрад дӕр ӕмӕ ма ӕндӕр бӕрнон ведомствотӕ дӕр кусынц, цӕмӕй скъолатӕ ӕмӕ сабидӕттӕ хӕлцадон продукттӕй ифтонг цӕуой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг гуырахстӕй ӕмӕ ма бауадзой сӕ фӕцухдзинад. Скъолаты дарддӕр дӕр хъарм хӕринагӕй ифтонг цӕудзысты урокты фӕстӕ уӕлӕмхас рӕстӕг скъолайы чи баззайы, уыцы скъоладзаутӕ ӕмӕ фыццагӕй цыппӕрӕм кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ, кӕцытӕ скъолайы фӕвӕййынц 6-8 сахаты. Горячим питанием у нас будут обеспечены все городские школы, районные школы, за исключением ряда школ Цхинвальского района, где, к сожалению, нет возможности, то есть технические условия не позволяют заниматься организацией питания. Помимо 64 рублей, которые выделяются на горячий завтрак в продленных группах, у нас предусмотрено, скажем так, в народе называют вторым завтраком. Зачастую это бывает определенного вида напиток и булочка. Сӕрмагонд хъусдард хӕрдмӕ здӕхт цӕуы сабидӕтты. Ам сабитӕн хӕрын кӕнынц бон ӕртӕ хатты, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у дыргътӕ дӕр сын дӕттын. Скъолайы хомӕйы ахуыры уагдӕттӕ се ппӕт дӕр хӕлцадон продукттӕй ифтонг ӕрцӕудзысты ӕппӕт гуырахстӕй. В дошкольных образовательных учреждениях у нас меню, которое составляется, предусматривает, что в день воспитанник должен питаться 3 раза. Это завтрак, обед и ужин. За день ребенок, соответственно, с санитарно-эпидемиологическими нормами должен получать необходимую порцию килокалорий. Дошколята, конечно, у нас будут обеспечены горячим питанием, овощами, фруктами, молочными продуктами питания. То есть все, весь этот рацион, он разработан, скажем так, диетологами, и все это нашло отражение в тех меню, которые были составлены. Карантины фӕстиуӕгӕн скъолатӕ ӕмӕ сабидӕттӕ цалдӕр мӕй кӕй нӕ куыстой, уый фӕстиуӕгӕн бантыст финансон фӕрӕзтӕ сэкономи кӕнын. Уыдон ныр хардз ӕрцӕудзысты ног ахуыры азы фыццаг ӕмбисы хӕрд сорганизаци кӕныны фӕдыл. Цоциты Фатима, Тедеты Роза, Бететы Алим, информацион рауагъд Абон. Карантины уӕвӕг ӕмбӕстӕгтӕй коронавирусӕй рынчынтӕ ис ӕви нӕ, уый сбӕрӕг кӕныны тыххӕй арӕзт ӕрцыд 80 тесты. Уыдон иуылдӕр равдыстой ӕппӕрццаг хатдзӕгтӕ. Ныртӕккӕ инфекцион хайады иу рынчын дӕр нӕй. Нӕ республикӕйы рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иуы ацы къуырийы райдианы байгом этнолагер. Уым уӕвӕг ӕвзонг адӕмӕн уагъд цӕуынц алыхуызон ахуырадон ӕмӕ хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ. Лагермӕ фӕуадзӕг паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий. Президент базонгӕ рӕзгӕ фӕлтӕр сӕ сӕрибар рӕстӕг куыд ӕрвитынц, афтӕ ма аргъгӕнӕг уыд лагеры уӕвӕг чызджыты конд уӕливыхтӕн. Дзауы районы Начъепайы хъӕуы гом ӕрцыд этнолагерь. Йӕ хайадисджытӕ ам уыдзысты палаткӕты. Лагерь сорганизаци кодта фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитет. Проекты хӕс цӕуы рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылады паддзахадон программӕйы фӕлгӕтты. Этнографион лагерь сорганизаци кӕныны нысан у рӕзгӕ фӕлтӕры историон цыртдзӕвӕнтӕ, национ ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕйы географиимӕ базонгӕ кӕнын. Лагеры хайадисджытӕ сты цыппӕрдӕсӕй 17 азы онг кӕлцӕ ахӕм фӕсивӕд. Ам улӕфынц 67 адӕймаджы. Рӕзгӕ фӕлтӕрӕн арӕзт ӕрцыд хинайӕнтӕ ӕмӕ ӕндӕр хъазӕн зонӕтӕ. Палатки, большие палатки по мирам 30. В них находятся двухъярусные, одноярусные кровати со всеми спальными принадлежностями. Таких палаток у нас 4. Есть душевые, есть место для купания, речка Джуджора, она, правда, холодная, но все равно дети по возможности, когда выглядывает солнце, они сразу бегут купаться. Даже если у них даже какая-то программа, они встают и галопом бегут купаться, чтобы как-то успеть, потому что здесь вот это место характерно тем, что, вот видите, сейчас тоже капает дождь. Алы изӕр дӕр традицимӕ гӕсгӕ лагеры хайадисджытӕ ӕрӕмбырд вӕййынц арты фарсмӕ. Лагеры хӕринаг цӕттӕ кӕнынц профессионалон хӕринаггӕнджытӕ. Ӕдасдзинад та хъахъхъӕнынц мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ. Рӕзгӕ фӕлтӕры ӕнӕниздзинадмӕ сӕ хъус дарынц дохтырты бригада. Этнолагеры программӕ у цымыдисон. Фӕсивӕдӕн организацигонд ӕрмӕст активон улӕфт не рцыд, фӕлӕ ма бабӕрӕг кӕнынц историон цыртдзӕвӕнтӕ. Уагъд сын ӕрцӕуынц мастер-класстӕ дӕр. Мы их здесь знакомим с осетинскими национальными играми, с осетинскими национальными костюмами. И мастер-классы будут проходить по резьбе по дереву, по изготовлению осетинских национальных кукол, по выпечке осетинских пирогов для девочек и еще очень много интересного. Также походы на озеро Коз, на Моровский крест. Я в прошлом году принимал участие тоже как вожатый. Я приехал на лагерь. Очень понравилось, дети были довольны. Мне самому было очень довольно, я остался. Кучу эмоций, кучу воспоминаний. Что-то сам узнал новое, что-то помог узнать более молодому поколению. Я бы порекомендовал просто больше приходить сюда. Чем больше людей, тем веселее. Сюда очень много активной молодежи приезжает, и мы ими вполне даже довольны. Они ведут себя довольно-таки активно. Фӕсивӕды зонгӕ кӕнынц райгуырӕн бӕстӕйы флорӕ ӕмӕ фаунаимӕ, активон улӕфт сын ахъаз кӕны физикон ӕгъдауӕй размӕ цӕуынӕн. Алы бон дӕр сын уагъд фӕцӕуынц хъӕлдзӕг ерыстӕ ӕмӕ хъӕзтытӕ. Фӕсивӕд алы бон дӕр базонынц бирӕ ногдзинӕдтӕ, куыд зӕгъӕм, туристон палаткӕ сывӕрын, арт скӕнын, бынаты ориентировкӕ кӕнын, командӕйы сконды архайын. Первого дня нам очень понравилось. Каждый день у нас тут, ну, с утра у нас начинаются утренние зарядки, потом мы почти каждый день играем в разные игры, разделяемся на команды, например. В конце дня, вот лагеря, когда мы закончим, то нам обещали какие-нибудь призы, кто будет активнее. Мы, ну, мы все стараемся быть поактивнее. Я первый раз в лагере, это мой первый лагерь, и мне очень радостно, что я попал именно в этот лагерь, потому что мне тут очень нравится. Хорошо. Хотелось бы еще приехать, поучаствовать? Да, в следующем году я обязательно приеду. Вожатыйтӕ дӕр нӕм тынг хорз кӕсынц, тынг разный хъӕзтытӕ нӕм ис. Райсом куы сыстӕм, уӕд нывӕн байдайы разминка, стӕй сӕмбӕлдӕм нӕхи дӕхсӕвты хӕрынмӕ. Алыхуызон хъӕзтытӕ нӕм вӕййы, абон дӕр нӕм уыдис разный хъӕзтытӕ. Кӕсынц нӕм тынг хорз, изӕры дзӕбӕх фӕхъазӕм, вожатытимӕ тынг хорз вӕййы. Мӕ зӕрдӕ сӕм тынг цӕуы, ме мбӕлттимӕ куы хъазын байдайӕм, уыимӕ куы вӕййӕм. Лагеры хайадисджытӕн ӕхсызгон хъуыддаг ссис паддзахады сӕргълӕууӕджы ӕрбацыд. Бибылты Анатоли аныхас кодта этнолагеры организатортӕ ӕмӕ хайадисджытимӕ, базонгӕ лагеры уавӕртимӕ ӕмӕ ма ӕгӕрыстӕмӕй хайад райста волейболӕй хӕларадон хъазты дӕр. Мастер-классты рӕстӕджы ам чызджытӕн фӕамонынц уӕлибӕхтӕ кӕнын. Уыцы хъуыддагмӕ уыдон равдыстой бӕрнон ахаст. Уӕлибӕхтӕн сӕ ад куыд у, уымӕн та аргъгӕнӕг уыд паддзахады сӕргълӕг йӕхӕдӕг. Гатыгкоты Валентинайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, фыццаг сӕ зӕрды уыд ӕрмӕстдӕр улӕфынмӕ иу фӕлтӕры акӕнын, фӕлӕ лагеры хайад райсын кӕй фӕндыд, уыдон нымӕц ӕгӕр бирӕ кӕй уыд, уый фӕстиуӕгӕн рахастой фӕндон дыккаг фӕлтӕр дӕр сорганизаци кӕнын, цӕмӕй фылдӕр фӕсивӕдӕн фадат уа сӕ рӕстӕг пайдаимӕ арвитын. Тыбылты Эльвира Коцтаида, Тататы Оксана, Аджиты Сослан, информацион рауагъд Абон. Презентаци уыд философон зонӕдты кандидат Дзугаты Къостайы зонадон прозӕйы ӕртыккаг томӕн. Ахуыргонд доклад сарӕзта йӕ куысты тыххӕй. Куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй зындзинӕдтыл сӕмбӕлд йӕ цӕттӕ кӕныны рӕстӕджы. Зонад-иртасӕн институты уагъд ӕрцыд философон зонӕдты кандидат, ног ӕмӕ ногдӕр историйы хайады хистӕр, зонадон кусӕг Дзугаты Къостайы чиныг «Сталинские расстрельные списки и репрессии 1937-1938 годов» презентаци. Чиныг мыхуыры рацыд ӕртӕ томӕй, абон автор чиныгкӕсджыты базонгӕ кодта ӕртыккаг томимӕ. Мадзал ӕрӕмных кодтой Хуссар Ирыстоны адӕмы геноцидыл 100 азы сыххӕстмӕ. Дзугаты Къоста бакаст доклад, кӕцыйы радзырдта йӕ зонадон куысты фӕдыл. Уый раразмӕ кодта конкретон ӕмӕ бӕлвырд ӕрмӕджытӕ, уӕлдӕр банысангонд азты репрессигонд чи рцыд, уыдон номхыгъдимӕ. Я провел здесь сопоставительный анализ этих так называемых сталинских расстрельных списков и имеющегося на сегодняшний день списка репрессированных жителей Южной Осетии в 1937-1938 годах. Список этот был мною впервые опубликован именно в этой третьей монографии по попытке воссоединения Осетии 1936 года, которая затем была потоплена в крови 1937 года. Чиныджы автор куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ йӕ куысты рӕстӕджы базыдта бирӕ ногдзинӕдтӕ, фӕлӕ йын чысыл зындзинӕдтӕ дӕр фӕзынд, фӕстаг хайыл куы куыста, уыцы рӕстӕджы. Уымӕн ӕмӕ йын нӕ уыд фаг информаци ӕмӕ ӕрмӕг. Ацы хъуыддаджы йын баххуыс кодтой немыцаг историктӕ. Немецкие коллеги-историки, которые предложили мне вместе с ними поработать именно по Грузии. Они сумели найти довольно информативные там источники. Я, прочитав их работы, сразу обратил внимание, что почему-то вот по Южной Осетии у них не было отдельного рассмотрения. И со своей стороны предложил им, что давайте я вам сделаю вот эту часть. К их чести они согласились на это, и моя работа по Южной Осетии вот тогда, несколько лет назад, была включена в тот сборник, который они подготовили. Ацы темӕйы фӕдыл зонадон басгарынадон куыстмӕ Дзугаты Къоста ӕрӕвнӕлдта 2014 азы. Пользуясь случаем, поблагодарить своего непосредственного начальника отдела Мурата Кузьмича Джуева, всем нам хорошо известного, за его доброжелательную поддержку моей работы. Конечно, директора нашего учреждения Роберта Хазбича Гаглоти и, разумеется, министра образования и науки нашей республики Натальи Константиновну Гасиеву, которая поддержала издание этих монографий. Они по одной, по отдельности были презентованы раньше. Организацией презентации занималась Единая Алания, если вы помните, под руководством Михаила Кочева. Презентацийы кӕронбӕттӕны ахуыргонды коллегӕтӕ арфӕ ракодтой Дзугаты Къостайӕн йӕ радон чиныджы рацыды тыххӕй. Все его работы проходили уже на стадии рукописи через меня. Хочу отметить, что действительно книга, это которая состоит из трех частей, будет иметь продолжение еще, очень важное, очень актуальная, не только как историческая работа, но и как политологическая работа. И здесь скромно об этом никто ничего не сказал, но я хочу сказать, что эта работа Коста Георгиевича в прошлом году была удостоена Государственной премии Республики Южная Осетия, премии имени Коста Хетагурова. Уверен, что вы согласитесь со мной, что Коста Георгиевич проделал огромную работу по сбору этого материала. И период, который он рассматривает во всех этих трех монографиях, имеет особенное значение для нашей республики, для сегодняшнего нашей республики и для завтрашнего дня тоже. Гобозты Агуындӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд Абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.